Buet sot, buet sot. Ya, buet dia orang. Dalam penjara ada juga menyampat dah kerja. Buet pun dah duit dan ya, kerja api master dua nilai. Oh, kerja api master dua nilai. Oh, dah tengok. 50 puluh. Boleh duduk ke? Ya, 12. 12 dengan lima ni. Dan kedai. Meunyoe bakèe manyang ni, bakèe paling teruk Datuk Master. Kadang meunyoe ai dua boh leumbut sakét dapat leumbut laju. Bro, dengar-dengar je baru minta bu. Kadang bakèe ka bungéh bak hotel. Buka hotel kau leumo, ibu lori, ka ibu master, ka berdatuk lori ibu master. Nah, ka bungéh. Meunyoe Abu padum goe ibi siuroe, Pak? Meunyoe Abu berarti meunyoe dalam kem Beungoh jeuet di Dewi. Ha. Di master dah kata. Ah, master. Kiban tu master bunoe? Ayo, ayo, ayo. Sakét di bawah daripada tu master. Paling tinggi duduk master. Oh, oh. Mesti dengar-dengar dengan nama no lah. Mesti memang dengar tu. Master, nyarah. Anak kena dapat. Ya. Bro-bro akai ya. Ha? Bro-bro akai. Awak kan kena, tapi minyak kapten kan, hai po. Minyak kapten bro-bro akai, hai po. Dipeugah dengan yang nom-nom-nom. Jadi segala pro. Awak ni po, awak ni boleh, boleh ya. Ha, minyak kapten hai po tu. Ya, ya. Yang po dan yang marah immigration. Immigration. Macam mana? Alah, ada yang mana? Ada yang mana yang berangkat di bulan ni po? Nah, cek ke hone Aceh yang godrek mana po? Kalau bulan kan ni po na. Lah. Ada hana saya menikah ada po. Gaji kapten ni na. Kapten, gaji kapten, wakil kapten, asai ka trok. Tuan teuka ka master, maju lori, lori. Master, master, ni master padik dalam ke na 200 tu, dah 250 tu. Kata duk ni baring ni mamang ro, mamang ro. Dia ka jiran dia kapten, kapten. Wah, dia benar kali. Dia bukan ijak. Tuan dia benar. Suara kasih gula. Selamat petang, Tuan. Selamat petang, Tuan. Jangan kena tengok. Selamat petang, Bui. Anak mana dia pun lah. Ada dia pun, dia pun, mami pun. Apa yang dia muka dia? Jadi, ya, Tuan, selamat petang. Ini master sekian, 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 sekian. Nyan dia hanya Duh, bèk ingat. Duh, uyueng. Ingat, buang na dapat. Udah apa, anjing? Pada duk master yang datang lagi tu. Kadang udah taduk master bunga kat rupi dua krek je. Iya teh, namanya umpi. Kata dia ipet dah belayu itu. Bak duk master lagi tu. Yang ada truk ni haji duk master. Kit bulu tu. Tak kisah kena haji, tak kisah kena haji. Nyoe, dia punya kriah boleh dikira ku master. Kegiatan uroe-uroe pun. 54 uroe nyoe, Bang. Kegiatan uroe-uroe pun. Tapi lôn nyoe ko permit, Pak Haji. Meunyo hana ko permit, belum pun tanggai 18 dia boleh jumpa dikit, boleh jumpa, boleh jumpa. Tu ya ko permit. Nyang na ko permit ka Tuhan ni dah. Duk sibuleuen ka dah mau i tu. Dah pungo tu. Malam nyan. Bu, bu, engkau jaru nyang leubeh jauh, ah. Di kuah tanyoe engkau tak tahu. Oh, ma, keng keu hana apa jauh, ma, ku. Duduk di pasar ke apa jauh. Kata lain, ma, jauh, jauh. Nyan langkée. Rukok hana pi na? Mana tak puan je. Anjing, anjing buka, tanya anjing buat, anjing. Memang ireha. Kau ni pada buat apa dia pakai. Jadi, mana ada cerita dia lebih. Anak olahraga main, ah? Dia kerja, kan? Anak jenuh dah. Dia cerita haji le, loloh lepas pembicaraan, ayo ke email pada tempat penampungan lain tu, yang buat. Yang buat, okey. Mana gaji, yang berkait dua kilo, kan? Di daftar ayo na. Nyan bah watèe pakai kan, ayo ada bini lé. Ada lebih mah. Dalam ruangan ina, yue saboh ruangan tu padum tertutup, tertutup. Kan gleh tempat ji, tempat ipel tapi na. Nyan di BI, kalau jauh ubur dia kena dengan nyan buat. Dumpu-dumpu penyakit na dalam nyang ureueng. Jadi burak penuh sebab bunyi. Nah, India na dalam penjara. Dalam penjara. Kayak burung dia pun lapan pun dalam penjara. Beo penjara yang bagi yang kuin meunoe. Okey, ada teman ni, bambu dia bi 3 minggu, na bija, ada dua dia bija, kalau nak 3 minggu, ah. Boleh bija limbut. Aku ada teman ni, okey, you nak. Dia sampai ke, Pak India, tu, yang menai buka, nya kan, pun tambah, menai buka pintu penjara. Oh, tambah je pilih tempat. Okey, dua baru buka haba dengan ji, dua dengan dia Aceh. Buka haba, buka haba dua. Weh, habis cok lapak tu. Ha? Cok lapak kah na kudu India nyang kurang, hajai kurang, sampai ke, na je. Maksudnya, Baik silap bajèe sigoe ke. Selamat pagi. Kurang keluar. Cek udah pindah tempat lain. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi, Mister. Lam penjara. Lam kem. Lam kem sibuleuen leubeh. Penjara, ada berarti. Penjara, ada sampai lôn bayar denda. Bayar denda bak mahkamah, ya. Meunyoe bak penjara, ya ada kerja. Meunyoe